Ninga kiri kubi. Omukuru Mujurizi bakatushomesa omu kubara ati nyowe nkaba ntakakyengaga. Obu twaba turi omu omu primary four, five bakakushomesa intersection set na union set. Ngu hariho ebirikushushana mbi omu intersection reero union n'eri eya byona. Hati ekibiina nakyo ningira nikwo kiri. Baingi abagiire omu bibiina ebya union set, union set bakabamanyisa kayoora. Yoona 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 neezamu mbwenu noozamu. Reero intersection n'ebyayo nibishushana. So na n'omu kunywana na n'omu bibiina, nooronda abantu batari omu kibiina. Baine ebigyendererwa bimwe, baine orurimi rumwe. Orurimi tinamanyisa language yonka, ahi bakuza mbwenu ni hamwe. So nikimanyisa nooronda intersection members muze omu kibiina, hati ekyo nikyo kibiina eki orikugumizamu noogyenda. Kwonka ti kibiina ekya union. Hati omujuurizi okiba nooza nka kora noorya bakugira ngu hariho ekibiina oti kandi naanye naakizamu, ngu nkaija nkizamu, hati aho nooba obaire disappointed. So niinyenda tureebe abantu omugasho gw'okuza omu bibiina kwonka nabwo ebibiina ebiri byo ebiri omu intersection set. Set egyo eine ba members baine ebigyendererwa bimwe, baine orurimi rumwe ahu bakutoora boona nibatoora ahantu hamwe. Hati abo nibo baine ebibiina ebi bakugira ngu hati nitubaasa kuganyirwamu ninga ebi tushemereire kuzamu. Reero abakayoora Hati kandi abo tindakibare nk'ekibiina, ninza kukibara nk'eky'abeeteeraine, kwonka ti kibiina. So nikyo eki naanyenda ngu tutandikane nakyo tubone ahu turikuza. Kurugiirira oku waagamba, hariho ebibiina bingi omu tawuni omu. Yes. Nangwa omuntu akiza kumara n'obwire oshanga n'esente ezaabaire yaasire yaazireka. Ahakuba itwe nitugira tuti, tugira tuti, tugira tuti. Mbwenu recently mpikana n'omuntu angira ati hati nyowe ekibiina naakukizamu nimba niinyenda ekibiina kitakurenzya abantu bati kandi enamba yo eba eri nkye mukaaga bataano Yes. mube mwine ebi muriho. Kwonka kushanga muri abantu igana nimuteera ngu orufa omuziikire manya ki Anzira ati bimwe aha bintu ebimwe tinkyenda kubyekomaho. So now according to you, omuntu tutakagiire kure omugasho gwakyo, omuntu ashemereire kuza omu kibiina bwanyima y'okuronda bushushaniro ki? Hati, omu definition ei naatandikana nayo, noreeba neegamba ekigyendererwa n'orurimi rurikugyenderera. Hati eki tugyerera omu bibiina n'okugira ngu iwe haine eki oine nyowe eki ntaine. Kandi naanye haine eki nyine eki otaine. So ni nk'engaro ezi. Hati aha hariho aha hariho ekifumuka, mbwenu nikwo kirikuba kiri ekibiina. Hati engaro waazigiramu oti, eki nikyo kitaaba kibiina. Kwonka hati ekibiina kiba eki. So nikimanyisa ngu hariho gaapu ei oshemereire kwijuza. Na naiwe oine gaapu ei oshemereire kwijuza. Hati mubona kukora ki? Ekibiina. So Mbwenu obu waaba noogira oti, Naaza kuza omu kibiina, hati niinyenda ngu tutandike kukonsidaringa mathematics egyo ei twashomire. Intersection set tureke kugimikisinga na union set. Ogwo yaakugira ngu aine ekigyendererwa ky'abantu mukaaga. Kandi nikimanyisa ngu haine ebi yaagiiremu ebya union ningira haine oku bimudisapointinzire. So takwenda abantu barengire bangahi? Mukaaga. Hati itwe owaitu Obwire oku okw'okumitooma, hakaba hariyo ebibiina turikukora b'ebyo ebishukirana, hariho ebyabaire bireeta abantu bakaba baine ebizibu maybe barikutandika bagira ngu twine ebizibu by'ebintu by'omunju. Nyowe ninyijuka ngu omukade wangye akaba abirimu. Hati kwonka tukaba tutabikyenga. Hati baagira ngu hati tutandike kuzindukirana, nabyo bikaba biri ebibiina. So time came abantu batandika kuzindukirana okwo ngu yamuzindukira flask, ebikopo kandi na n'eki baba bakuzindukira noshusha kuba nokimanya oku oriija kuzindukira ondiijo. Hati obwire ku bwahikire abantu barora ngu ebikopo byaijura nkahi? Omunju. Ebi ebibiina bikagira bita? Bikahwaho. Bakaba baine orurimi rumwe twena hati tikimanyisa ngu waaza kuza omu kibiina ekyo hati ku oraabe oine ebikopo n'esuwaani Iwe nondeera ki kuza omu kibiina ekyo? So nikimanyisa mwine orurimi rumwe, mwine ebigyendererwa bimwe. Twena turiyo nituza kusorovinga kizibu ki? Titwine ebikopo by'omu nju, titwine esuwaani z'omu nju. Haine eby'okuhurira eby'emiceeri tokabihuriire? Nikimanyisa hati abamwe nibarwanisa enjara, mbwenu nibashukirana ki? Emiceeri. So nikyo ky'amaani, waaza kuza omu kibiina, oshemereire kuza omu kibiina mwine ekigyendererwa kimwe, ekyetengo kimwe, kandi n'orurimi rumwe. According to you, nikireebeka ebibiina they have a life span. Yes. Ahabw'okuba hati twe twabaire nituteerana esuwaani n'ebikopo na jaaga n'ebinika na flasks, ku bikukanya mbwenu ekyo nikiba kyahwaho. Hati tikimanyisa ngu ebibiina nibyo biine life span. Ekigyendererwa noshanga kiine life span. Hati ku muri mwabaire muheeza ebikopo, waahurira ngu ku baaheereza egyo version baaza omu muceeri. Noomanya ngu hariho ebibiina by'ente timanya bya manyama yaaba waabaire waabihuriireho. Ahaa! Kimanyisa twena twine obuzibu bw'enyama za Kuriisimaasi. Hati twe twine obuzibu bw'enyama za Kuriisimaasi, tituraabaase kufuna enyama, mbwenu tutandike kare kurundaana. So, mwaba mwine ekyetengo hati iwe kandi ku oriyo noobaasa enyama egyo eya butoosha oine okwetaguza omuri eki ekibiina. So ku bwabaire buhika obwire, baronda ente omu kikomera, bagitema, buri omwe atwara ki? Enyama. Kwonka ku baaherize, hati ekyetengo ekyo ku kirikuba kyakoma, hati abandi bakagumizamu omu version endiijo. Hati baaruga omu ky'ente baagira ngu haa, ngu hati enyama orurengo hati orwe tururengire. Mbwenu hati tutandikeho maybe saving. Kwonka nooza kushanga haine owaaba aine ekigyendererwa ky'enyama kyonka. Naija kugira ati nyowe tindikugumizamu n'aba ki? N'aba saving. Aha. Then hati hariho ondiijo naija kugira aa hati nangwa nyowe nabo nimbaasa kugyenda waaba orurengo rw'enyama rugizire nta nduheereze. So tikimanyisa na life ti life span y'ekibiina na life span y'ekigyendererwa. Hariho ebyabaire bibyara emiti mbwenu nikirigiirira kandi ku oraaza kuza omu b'okubyara emiti iwe toine eitaka. Eitaka eryo ni nk'akagiiko. Hati iwe kandi ekyo ekibiina iwe waakizamu ota? So nikyo ky'okureebera, ekibiina nikyo ekindikwenda, version ei turimu, okugira ngu waaza kwegaita omu kibiina, mwena mushemereire kuba mwine ekigyendererwa kimwe, ekyetengo nikyenda kushushana, reero mwine orurimi rumwe, hati ekyo kibe ekibiina. So n'ahabw'ekyo ebibiina nibyetaagwa ahabw'okugira ngu nibiyambayamba, nibiyambayambana. I mean abantu nibabaasa okukura gye baaba bari omu kibiina, exchange ideas, nibayambisana sente n'ebindi nk'ebyo. Kwiha eki ntarikumanya, eki ndikwenda twetegyereze, nooreeba hati hakaija ebintu bya constitution baabitoorize nkahi. Yet waijuka gye ebibiina biri ebya kare, ebi ebi waaba noogamba, they base on no written documents. Bakaba nibakora mutually bakumanyana. So tindikumanya how how oku ebibiina bishemereire kuba biri ekibiina hati. Ahakuba hati abantu, Isaac, abantu bamanyire esente. Abantu bamanyire esente, nimuziteera muziteera ziba miriyoni ishatu ziba itaano ziba mushanju, hati omuntu atandika kureeba ngu miriyoni ezi naakiriza nkazita aha, niinyeyamba eki. People are highly indebted. Naareeba ngu ezo sente ezi mwine nizibaasa kumubailinga out omuntu abura nazo. Hati omu nkora egyo, abantu bakatandika kutiina ebibiina. Hati noreeba ekyareetsire constitution nikyo ekiraba ningamba. Tukaza omu union, Hati ku mukuza omu union set hati mutandika kugira ku mukuza omu kyabingi mbwenu twena ka twekunganye hati mutandika kugira kwonka twine ebiragiro ebirarituretere twagyenda omu rurimi rumwe kwonka obwira nikyo eki nakugambira ebi ebibiina ebi orikuhurira nkebagira ngu nekibiina for example katugire nkekya seeru Hariho ahi ndikumanya hakaba haine ekibiina kya seerumu ebiimutsya omuntu omwe ngu ogu ka naashaba emitwaro etaano, aa ngu ogwe taihura, ogwe mutama. Bo bahaine oku baabaire bari. So bakaba bagambirana, bakaba baba baine ekigyendererwa kimwe. N'ababaire bakitandikire, haine oku baabaire bakitandika ekibiina. Kwonka hati ahari oru, omuntu naabateerera ati mwije mwerundaane, reero mukihikaho tugyeremu ekibiina. Hati bo eki baabaire bakora, nooreba n'obu byakuba ebya cooperatives hakaba harimu eby'okuhinga omwani, na za saccos mbwenu nazo nituzibarira omu bibiina ahabw'okuba n'ebibiina bya biika oguze. Hati omuntu yaaba naakutebeza origins zaabyo, naakugira ebi byaba biri successful, tukashutama turi abantu, noomanya harimu abantu b'ebika bibiri, haine abarikukunda kutandika abari innovative, then haine abarikukunda ku adoptinga eki baatandikire. So omuntu akakugira ati tukatandika abantu bashatu twine ekigyendererwa kimwe, abandi baatureebera kyagira kita? Kyagyenda. So constitution ahu yaiziire, n'ahu twaheza kuza omu union set. So ku twagya omu union set, hati ekibiina kyatandika kugira ngu ka tugire constitution eraareetere ba members boona baaza hamwe. So n'ahabw'ekyo ebibiina bikiriho bikiine omugasho kandi nitureeba ngu abantu baingi babiganyiirwemu kwonka biriyo nibyeyongyera kuguma nabyo hati. Haza eki nikigumisa ebibiina nookimanya Mujurizi? Obwebembezi nibwo bumwe nibweyongyera kushiisha ebibiina. Hati obwebembezi hati mwaba mwine orugyendo rumwe kwonka kandi abebembeire ariyo naagyenda naimwe we aine omuhanda ogundi ogweye Hati aho nooreeba n'obu bwakuba okunyaga ebibiina, ebibiina byabanza kunyagibwa bakama baabyo mbwenu abakuru, tibakiihuza. Aa, hati shi iwe nooza kwihuza ota? Niiwe wenka onyagire. So obwebembezi nobwareteire ebibiina nohurira ngu abantu bakatandika ekibiina manya ngu omwe kandi tinagamba eby'enyama manya nabyo byona tikugira ngu abantu ebigyendererwa bikahwa. Kwonka omuntu akaba amurundanira esente bikihika ebiro nka 20 aho akwatamu obwanguhi abura hati abantu oshanga hataine enyama. So hati omuntu aba disappointed. Kwonka obwebembezi Nibwo bwise hati noreeba tukaza omu politics ezo kugira ngu omuntu yaaba aine emwe akukwasemu omuteerere akaruru. Obwire kwebaza kuronda abebembezi bakaba nibakureeba bagira ngu kwonka ogu nitumanya ngu enushu yaitu oku twagimuha nikwo turagaruke tukagishanga. So kyareetera bakoramu egyo enfumu eyayegira ngu ageeteeraine nigo gaata eigufa. Abashaija bakeeteerana bakaata amagufa kandi amagufa go gakaatika. So nahabwekyo ningira nokireeba kandi eki tukugamba nokyetegyereza this is not rocket science oku ahu ori wakireebire ngu abantu bari omu bibiina kwihaho twenzire tureebe how can we make them much more useful ahabw'okuba bwanyima y'abantu kuzamu hati nk'omu biro bikuru ebi ebihweire ebi haine ahu barwanire bakufa ebibiina bakarundaana sente nibagira ngu n'ez'ekiro kikuru nituza kubagana omu bikitakureebeka Esimu ze tiziriho sente zikamugwaho. These things are so much on increase and ahu bikomire kweyongyera turiyo nitureeba abantu naagira ati esente zangye z'okuta omu kibiina n'obwe nzibiika now hati buri omwe ku arikuba naateekateeka atyo then ebibiina nimubyebwa ahakuba nibiba bitakiriho. Nyenzire manye how best can we have them birikutugasira kandi tutari mu buzibu obwe. What is happening now ahabw'okuba enyima people had no written documents kandi ebibiina bikatuura biriho nitwe tubishangireho nahati bikiriho kwonka hati nibyanga. Hati nyowe ninteekateeka ebibiina byona ebi mwazamu mwine ekigyendererwa. Hati ogwo tiyagambira abantu mukaaga, hati we aine ekigyendererwa. Then hati omwogo ogw'okukurataho n'ogw'okuronda abeebembezi. Abeebembezi nibo baaba baine ekibiina more than 80%. Aka hati ka tugire ngu hati ka tugire ngu twine ekibiina, hati ka tuhe nka ka SACCO. SACCOs nooshanga ziine abantu ka tugire emitwaro nk'etaano. Mwena tikwo muratiisize ki? Saako. Good. Kwonka nimwija kurondamu ba leaders bakye abaratware ebiteekateeko byanyu ninkaitwe omu parliament naitwe kunuya tugire ngu turondemu abebembezi bakye abaratu representing so na ne ebibiina nikwo biri. So kukikuhika ahari egyo level murondamu abebembezi. Abo abebembezi nibo mukuba muteireho eriisho. So kubakuhikayo Kikureeba ebibiina ebimwe bimara emyaka rukumi birikukora gye, ebindi bimara etaano bigwa. Ahabwaki? Ahabw'okuba ba leaders nibaija kutiisiza mwena. Hati abo hati mwena hati batandika kubatiisiza, basharamu kugira ngu bakiteeke ahansi, nibaija kukiteeka ahansi. So ku mukuruga omu bya union, intersection, hati aho mubona kuza omu ky'okugira ka turonde leadership erikwemariira. So ebibiina byemereire ahari ebi ebintu bibiri. Okuronda abantu abu turikushushanisa ebirowoozo, then tukiheza tukaronda abaraatwebembere barikuza omu muhanda murungi. Kandi omwebembezi omubi by the way nomuronda orikumumanya Vincent. Omuntu naakuhamu eki yaakuhamu omuheereza, kwonka niiwe aha mutima ohurira noogira oti ahaa tokareebaga? Nyowe haine owaitu bakaba nibenda kutandika ekibiina, hati omwe omuribo yaaba treasurer. Ke treasurer, ekyo ekibiina tikiragumiizemu. Abantu bagira ngu aah ngu ekyo ekyagiirwemu nangwa ogu ka treasurer Eki tikiine rugyendo. Bakye abaakigiiremu n'amazima tibaragiire hare. So nikyenda okugiramu eki bakweta mutual trust. Abantu kwesigangana, abantu bakamanyana, abantu baka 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 bakagyenda hamwe. These days people need money. Hati noshanga muri mukaaga ekikumanyisa ngu kuza kugira sente zikatuyamba Maybe buri omwe ayekoremu miriyoni. Yes. Tugire miriyoni mukaaga tugire ngu nitusita ameezi. Hati ku mukuba muri bakye esente zenda ngu mukore mutyo. Hati abantu bahendera bari baingi. Hati abantu bakiba baingi obundi shusho tizaba nkye kwonka the bigger the number the more complex it is also Yes. to manage. Hati tinkwenda ndeebe nyenzire tureebe what would be the best okugira abantu bakye ninga okugira enamba mpango because nyenzire ngu orikutureeba abantu batandikye kumanya ekyakubaasa kuyamba okutandika ekibiina. Twaza kugira Isaac ngu n'abandi na nanka n'oha tugire ekibiina, tushemereire kuba tukuratiriire ki? Hati nyowe ninteekateeka eky'amaani ti namba. Eky'amaani n'ebigyendererwa. Ahabw'okuba haine abatandikire ekibiina bari bashatu kyagwa. Kandi haine abatandikire ekibiina bari rukumi kyo kyagumizamu. So tinkagira ngu n'enamba. Kwonka ekizibu ekiriho n'ebigyendererwa. Hati noba kumukuba muri omu ky'okugira reka tugire ngu eky'okweguza ka reka tugire ekibiina ky'okweguza. Hoona ningira nti omu kibiina iwe haine eki oine nyowe eki ntaine. Haine abaine esente babuzire ahu kuzibiika. Hati abo nibazireeta. Kandi we nandamwe amagoba. Aha. Haine abandi itwe titwine sente nabo nitubaasa kuzikozesa. Hati abo baiziramu. Hati omuri abo arikwiziramu noha arikwiziramu bari abu waaba nogamba kugira ngu eki nikibaasa kuntaasa. Aha. Hati eki orikuteeraho constitution nikyo ekyo. Ku bariyo baragira ngu muta borrowinga more than 5%, kwonka iwe oine appetite y'esente eya 100% y'ekibiina, nayo nereeba oku yaakutanga kugira ngu ezi ziri ziti na ziti. Enyima obu waaba noogamba ebibiina eby'obwira, ku oshanga nimubikora murikutuura hamwe, omuntu noomumanya, noomanya entuura emituurire ye, noomanya oku arikubaho. Kwonka hati egi eshaaha nitubuganabugana omu tawuni Vincent tomanya ahi naazaariirwe naitwe omumanya ahindi, kugira ngu ka tutandike ekibiina. Ahabw'okuba nyowe naakureeba aha feesi kwonka omu mutima nooshasha kushanga tikwo ori. So hati twagira ngu twikirize tukwate amaguru gaitu goona tugakurundire omu kiibo kimwe, noobaasa obutagira ota? Obutaguma mbwenu noobaasa obutagatwara gye either noha turi aha risk y'ebintu bibiri nka bariya abaatesitingise enyanja n'amaguru abiri. Enyanja neebaasa kuba eri ngufu nainga eri naingwa. Mbwenu hati version nyowe nagira ngu ei turaayegyese abantu abarikutureeba aha TV West. Ekigyendererwa n'eki, Twine ekigyendererwa kimwe, ararwa baine ebibiina bya munziikireho, so nikimanyisa ngu abo babagira ngu ku harigira ekyabaho, in fact nabireebire, ebibiina byona by the way tibibi, haine omuntu obu orikushanga hati noshanga otakutuura omu kyaro, ofeerwa, haine abantu ndikumanya haine abafeereirwe ku bahikireyo, ab'ekyaro nimwo mubanza bekarakaasa imwe embaga muzitwara omu tawuni, hati kandi erufu mwazireeta omu kyaro, kwonka ku orikuba oizire n'abantu abo b'ekibiina, Abantu batandika, bakuheereza ebintu, bakuheereza emikono, hati nabo bariya nibenda kweganda, hati bagira ngu aa, ka tutandike n'aba, tugumizemu baatusinga amaani. So ekibiina oine okubisamu, tori mu tawuni, tori mu kyaro, hati nikimanyisa ori aho aho. So ebibiina noobyetaaga. Mbwenu n'okugira, ebibiina ebi oraaze okuzamu n'abantu b'ekika eki, mushemereire kuba mwine ekigyendererwa kimwe. Reka kubandana ekibiina, ahi waahurira ekibiina ngu nyowe waakizamu, iwe waakigyeramu ki? Ku orareetse waaba noyenda kujoyininga kare reka tugire ngu noyenda kujoyininga ekibiina kiti na kiti. Kyo nikigira ngu nituza kuba nitukuha enyama aha muheru gw'omwaka. Kandi iwe enyama nogibaasa tokweta ye tiwagigyeramu ki? Aa. Za omu kibiina ki mwine ekigyendererwa, mutafayo enamba. Ekyakabiri, mube mwine orurimi rumwe. Ku murebe mwagira ngu eki n'eki, mbwenu minutes zaanyu zigira ngu eki n'eki. Then ekyakandi, n'okumanya ngu ekyetengo nikyenda kushushana. Ku mukuba mwine ekyetengo kirikwenda kushushana, tinkufayo aha namba, ebibiina nibigumizamu nibigyenda omu maisho. Ok, yebare munonga omukuru Isaac, reka tuze omu kahumuro kakye munonga, puroguraamu ekiri sisiimuka nitureeba obukuru bw'ebibiina ahabw'okuba biri hamwe hoona biriyo kwonka turiyo nitureeba biriyo nibiba nka threatened ahabw'embeera eriho, ahabw'obutesigangana n'ezindi enshonga. So nitwija kugaruka nitwongyeraho Egi ni TV West. Mwapakinga Movit Herbal Jelly na Herbal Soap. Eego twapakinga. Neija kutangira endwara z'omubiri. Nikisya kandi nikyongyera. Nikyoroba kandi nikiterera. Movit Herbal Jelly. Movit, Abato, akahooho Okucwekacweka kirimu ebirungo ebirikuruga omu bishaka by'obuhangwa okushemeza emibiri yaitu. Movit okweyesiga eizooba ryona. Oine omukoro nk'embaga, AGM za sacco, graduations, emipiira n'enkungaana ezindi? Nooyenda ngu abantu bazirebe live ninga shi butunu aha TV West? Otafeerwa omugisha ogu, obwahati TV West neebaasa kworeka omukoro gwawe aha kabeeyi akakyendeziibweho live ninga shi butunu. Tuhikirire aha ofiisi zaitu omuri Boma, Mbarara ninga oteere esimu egi eya nooti ina, 14, 33, 7 nooti nooti. TV West neehinda. TV West nehinda. Nehinda. TV West nehinda. Nehinda. Twagaruka akahumuro ka kare kakye munonga zaaba ibiri n'edakiika 32 ezahingura omuri shaaha ibiri harengamu edakiika 32. Ndi Vincent Mujurizi omu studio nyine Isaac Tusasire. Turiyo nitureeba obukuru bw'ebibiina. Now um, omu social and organizational psychology bagira ngu the smaller the group the easier to manage. Mwaba muri abantu nka bashatu bana You don't even need a meeting. Nimukimanya ngu ijo mukaziha nanka. Buri kwezi nimuziha omuntu. Hati kumukuba muri batano mukaga, nimumanya ngu babiri barugireho haza hasigara bangahi bana. Mwaziha ogu, mwoma ngu hasigara bashatu. Omwe n'omwe you don't need to disagree on what. Omuntu ku areba aine emergency naija kugambira abandi. Agira ati, Hati nyowe niinye nandi kubi, naaninshaba ngu muzihe nyowe. It is understandable. Baziteerera ati bigira ngu eh, aa nanka yaayine. Mukikyenga. Kwonka mwaba muri makumi angahi, you need a meeting to discuss and sometimes you even discuss and disagree. Mbwenu ebintu bityo. So tindikumanya in your view, ebibiina okuza kubaho bikahangaara bikakora ki? Ahabw'okuba noreeba every time and again we have challenges ezikutureetera twabiteekateeka what should be the condition to be followed. Hati nyowe ka tinkubiriringira munamba. Haka hariho ebibiina ebiine abantu 5000 byamara emyaka enyingi munonga ei ndikumanya biriho biriyo nibigyenda omu maisho. Na ninkuha example za sacco ziine ezirikutambura emyaka Zaagimara ahansi n'ahaiguru. Haine n'ebibiina ebimwe bikaba biine abantu bataano kwonka nabyo byagira bita? Byaremangana. So nyowe nkiremiire aha kya intersection na union then ekyakabiri ni leadership. Hati ebibiina nibigoinga wrong ahantu habiri. Eky'okubanza mwena mukazamu mwajwanga buri omwe akaba aine ekirooto kye. Hati egi eshaaha iwe oine ekirooto ky'emotoka nikyo eki orikwenda omu kibiina, ondiijo naayenda amenju, Ondiijo naayendamu enyama, mwena kandi mwine okuzigaita. So okuzigaita nikyo oraabe mwakora orukiiko, omwe naija kugira ati ati nyowe naningira ngu tutoore oku. Haza hariho eki barikweta ekya majority omu kibiina eryo eryo rule etuuraho. Ku orikuba ori omu kibiina hariho eki barikweta majority ahabw'okuba noobaasa kushanga buri kyetengo ky'omuntu tikyagira kita, tikyahikirirwa. Kwonka hariho obu barikuteera nk'oburuuru bakagira ngu kwonka twahinguza mbwenu tutandikane naki? Na n'enyama. Hati ekyo ekibiina noobaasa kugyenda nakyo. Hati mugira ngu mbwenu ka tugyendane n'ab'enyama, ku turaaheze nibaza kuruga omu bahike aha ky'oha? Aha kyangye. Kwonka nyowe ningira ngu eky'amaani ti namba. Kureka ku zirikuba ziri enamba nyingi, hati twaronda leaders babi, omwe waaronda leader mubi, oba muri bakye, oba muri bahango, We naateekwa kukiteera ahansi. Ahabw'okuba egyo eshaaha nitubaasa kutandika ekibiina turi bashatu Vincent. Tukitandike, tugiremu chairman w'omuyaayi. Mugire ngu twanza kusukirirana. Timwakakireeba eky'okusukirana kandi tugire ngu twanza kusukirana, erizooba nituza kuteera omutwaro omutwaro tuhe mujurizi emitwaro eshatu, nkyakare eshatu ey'ogu nkyakare egi. Mukiheza kuteerera mujurizi, hati waburaho. Hati mutsigara babiri. So nyowe ningira ngu eky'amaani, mutafayo ahabw'enamba. Kwonka mufe aha kigyendererwa. Nyokoro nooza mwore ekigyendererwa eki oine. Kandi abantu abarimu baine ekigyendererwa nikyo kimwe nainga tikyo kimwe. Orurimi nimwija kutwoza rumwe. Hariho ebibiina by the way embigwa, banks zikaba ziine ebibiina ebi eby'okugira ngu bakaba nibagyeta borrowing ebibiina ebyabaire biguza esente. Nkuba kugira ngu mujurizi ku aranyage bashare ezangye. Kwonka egyo version ningira abagireebireho neegwa. Tinkuhamyaho kibiina ebi ebibiina ebi ebingi za banks zikaba zibirimu munonga bikagwa ahabw'enshonga. Ku oshanga baarundana ab'oku n'ab'oku n'ab'oku n'ab'oku, hati oshanga nooshashura n'omuntu ou otakagiraga ota? Ku otakareebahoga. So, ebiine eky'amaani n'okugira ngu tube twine vision emwe, ekyo nikyo kigyendererwa, turikuza hamwe. Then twaherize kuza hamwe twine orurimi rumwe obwe nitukora ekibiina. But generally we agree ngu nibyetaagwa. Nibyetaagwa munonga munonga ahabw'okuba tokwemarira. Ekirikwetagirwa n'okugira ngu haine eki nyine eki oriya eki ataine kandi na n'oriya haine eki aine eki ntaine. So ku okuzamu wagyenda ahari egyo version nari na nindeetera engaro hati engaro zaaba ziti waaza kuzaata kuza kukutaahamu nikiguma kwonka zaaba ziri ziti omuntu yaazitsindika nizigira zita? Nizihendeka. So kireetera kugira ngu ekibiina nitukyetaaga. Kwonka hariho kushanga ngu ebibiina biri aho ky'okutandikaho oshanga manya nituza kuziika, manya nituza kugira ota, manya nituza kugira tuti. Some people are now like mumpe sente nyowe nkore ebi nkwenda. Reka tuteererane miriyoni miriyoni nyowe ntunge miriyoni zangye ikumi turi abantu ikumi nyowe nze omu byangye. Other than kuza kugira ngu manya nitushutama Reero omuntu tugira tuti ninga tumutaho obukwakuzi. So tindikumanya what should be key. Priorities z'abantu I mean. Hati nyowe nyowe noora nkiremiire aha nshonga emwe. The moment waarabaruga omu intersection set egyo waaza omu Union nikiteekwa kukuteera ahansi ahabw'okuba ekyetengo nikyo nikishobora. Abantu ku bashutama bareba ngu tibaine nyama ya Kurisimansi, kimanyise ku oraabe ogiine, eki ekibiina tokukyetaaga. Aa, kandi eki ekibiina waakigyeramu ki, iwe enyama noogibaasa. Nangwa obumwe abantu bakaba baine embuzi yaabo aha Kurisimansi agira ati nyowe ninza kubaaga ki? Embuzi. Kandi ekibiina eky'amanyama waakigyeramu ki? Vision yaabo ei baine n'egyo. Kureka hariho obugira oti nyowe naakizamu N'obu naazamu ngu tinkufa nyama, mbayo nindonda hariho eki barikweta social capital. Haine abantu mbe ningira nta? So haine ekyetengo niyo eki orikurondereza. Social capital n'okushanga mbwenu nikyo kyaba ningambira egyo egyo rule y'okugira ngu haine eki nyine eki otaine, naiwe eki ogizire haine abantu bagiire omu bibiina baihamu n'abanywani. Kandi abanywani benyine baabayamba eki n'eki n'eki n'eki. Haine omuntu ou bataayayirana, weena batakufa kugira ngu aze okureeba ebikopo, kwonka oshanga naagira ati ku naakuraba owa mujurizi nkaraba oku akuriisa embuzi, nkaraba ogu nkaraba oku akuhinga doodo, hati nyowe niinyihamu eki nkugira nta, eki ndikwenda. So eky'amaani, manya ekirooto kyawe kandi oreebe n'abantu abu oine. Ekirooto ekyo nikibaasa kunyijamu, nimbaasa kufuna eki ndikwenda nainga? Ekyakabiri, Leaders, leaders, leaders. K'erihika eshaaha y'okuteerera abo abakuru. Mureke kuza kuza kurya enguzi. Ahabw'okuba enguzi nooza kurya omutwaro gumwe nigwita billions na billions z'esente. So ebibiina wayemerera ahari ebi ebintu bibi, ekibiina nookyetaaga. Kandi ku oragume nooreebera omu perspective embi okaguma nooyanga ebibiina nooyanga ebibiina, time neija kuhika noija kwefuuza. Kwonka ebibiina Twena nitubyetaaga ahaka titukwemarira. Now Isaac hati tokugira otyo kandi because twikiriziine noreeba nka man is a social being Yes. nayetaaga abandi ekyo ekyo it remains key Yes. kwonka noreeba ekibiina kitandika kiine ebigyendererwa Yes. nitwenda kuguma nituteererana sente tukagura motoka Yes. Eh, tutambwire obwe buraingwa ninga tuvugire za Twagwa mbarara n'ebigyere. Emotoka nyowe ntuura nazo nyine emotoka tinakizamu ekyo mara nakireka. Nitwenda abantu mwe tuteererane enju tuteerane esente twombekye. Nkombeka kare and I even have the capacity y'okwombeka any time I want. Alone nikimanyisa ngu tinkubetaaga. Hati manya noreeba school fees netuteganisa twashukirana okuhumuza abaana nikituyamba. I don't have any problem with fees nk'omuntu. Hati katuruge aho kakye twambukye tuze kuriya omu byaro tureebe ziriya ezi baabaire beeta mweziikye. Hati mweziikye mukaba muri ab'okugira muti manya ekiro aho mukakora enkiiko reero mukatwa reero mukayaga reero mukiirukangirira. Nyowe naareeta emitwaro ebiri kandi noogimanya. Mbwenu ab'enku muzikyeze kare amaizi buri Oine omwe. funeral service. Waabikyenga. I have my money now orufata ebiro ebi ruruka masho. Kandi there is a very slight mistake between a funeral and a party nka wedding. Ahakuba we need catering services. Yes. You simply need money okateera. Now waaza kureeba emirimo y'abataka bari ei baabaire bakora hati neekorwa ba funeral service. Nibaija kurugiirira esente ezi oine nibatimba ekiina, nibakikoraho, nibo baraakirize, nibo baraakore ki, hati tihaine ahu omutaka oriya arikwija. What if I have reached that level ey'okugira ngu nyowe tinkwetaaga bubiina biina obu? Ninza kugira ngu ninza kwefuuza? Ninyefuuza ki? Hati ruru egyo niinye nagigamba, Ruhanga oku yatuhangire tarakwire byona. Kashi kandi ku orikuhika ahari egyo level, ahabwaki noyetaaga ab'okwija kukuziikira? Kashi ati ndiyo ningambira manya nakugira ngu nyowe ninziika ntwire aha kyaro tikugira ngu nkekingirana kwonka obwo obuntu obu obutakataka obwo timburimu so it means they should also come because I go there kwonka toza kugira oti mbwenu tari omu kibiina kyaitu me ebyangye nabikozesa ija ositame bakwihurire orye omwazi otaahe. Hati noreeba iwe level egi oriyo nogambaho omu buhangwa bwaitu oku batuhangire nikyo eki naba ninkushoboorora. Haine eki oine eki ntaine. Hati egyo rule mbwenu egyo ni golden rule. Kandi naiwe haine eki oine eki ntaine. Ku okwikiriza ngu nikwo oku baatuhangire, tihariho omuntu ou baahangire kugira ngu arye acure ati naateekwa kukikora bati. Hati nikyo eky'okuhikiira time kare, ka tugire waareeta aba funeral, ka tugire waabaha esente. Kwonka still ogire oti niinyenda abataka baije tushendekyereze ki? Ahabw'okuba ekirikukora orufu n'abantu. Nje nonyetegyereza. Ekirikukora orufu n'abantu. Omu covid kabaye batakuziika kahaziikirwe abantu. Kandi twakihurira. Iwe niiwe tokukihurira ngu haine oku wakigamba? Kabaye batakuziika kandi kabaziikirwe. Nikimanyisa ngu nikimanyisa ngu there is something wrong. Niiwe engyero ei wakigambamu. Engyero ei wakigambamu already neyoreka ngu ahabw'okuba abandi tiwabagamba baaba nibaziika normally. Kwonka hati niiwe wahurira omu covid Nikimanyisa ngu he there was something wrong n'abantu abu nibaziikwa obwo obwire okaba noreeba ngu nobu bariyo babaziika kwonka nabo baba batakikunzire. So okimanye ngu okuza omu bibiina noyetaaga abantu kandi obwo okwetaaga abantu noreeba hariho version erikugira ngu ogyere obuntu, obuntu bukuhe abantu, abantu bakuhe ebintu. Ebintu already mbyine. Kasha ebintu wabyema kimwe ebintu nikyo eki nangambira okagira obuntu abakuhaire ebintu niki n'abantu. Ahabw'okuba omu rutookye ku ori oine buri kimwe, omu rutookye tokwija kwekoreramu. Noija kuhitsya tayimu noogira oti kwonka niinyenda kuza kukoresa nkahi omu rutookye. Hati eky'okugira ngu manya esente nizo ziraareeta abantu kyo kyonka. So tokayemariira. Mbwenu golden rule egyo tugiteeke omu omu mutwe gwaitu kugira haine eki nyine nanka eki ataine kandi nawe haine eki aine eki ndikugira nta? Eki ndikwetenga. Okay. Sibura abantu n'akagambo ka muheru. Akagambo aka muheru n'okugira tugumizemu tukozese okubara kwaitu. Intersection set tugikozese omu kujoyininga ebibiina. Ebya union mureke kubigyenderaho, ekibiina nikiija kukunurira. Yebare munonga Saasira Isaac okuba naitwe tukaganiira aha bukuru bw'eki. Ebibiina nibikuru. Oshemereire kuba oine ahu ori to meet other people, discuss with them, be with them, man is a social animal natuura na bagyenzi be. Okwenda kwe isolatinga ni kibi, there is no reason why you should end up like that. Kandi biyambire abantu kuruga aha rurengo kuhika aha rundi. Niinyenda kubasiima imwe mwena abakiri kureeba TV West. Twahumurira aha, katuze omu kahumuro, tusinsiinare kukurataho. Egi ni Sisimuka.